Kapula? Ay, gatong wala pala dito, tagilid ka. Tagilid. Yes, lugro, yes. Bata, bata. Si Nico. Takinan yoy lamisaan yo balet, ah. May lamisaan yo, eh. Apagyan. Sige. Mel. Mel. Video mo la, pare. Adi sakey limang barang. Adi sakey limang barang. Tama na. Tumbok, tumbok. All two, all two. Naro pa eh. Basil mo, naro. Naro pa buko, paano mo tipid na battery? Sige, oh. Sige, sige na pa, no? Talaga erotic, ano? Erotic tayo. Wala na, balo la. Facebook Live tan. Nga pala. Ang bangking natin, nagbida. Erotic device. Diretso lang tayo. Maong ni bicycle na si. Boss. Mamay tinira to pinag 24. May prepare ko eh. Tansya man. Tuloy. Tuloy, tuloy. Ni, ano ba? Tuloy natin, depictus natin. Duaran magas ito, ang bulungan. Pati man tayo kamay. Hindi liwawan. Oo. Imbis na minimisis ko na pala. Manggagalaw si Ken, barik tan si Hero, di mo na, di na. Gagalaw ng Efren Rasman, may barik. Ang kulang video, tabi na ista, may ista. Laan tila man. Ha? Laan tila. Siguro, may cellphone niya sila, may stage ala sisak man. Mas maong. Makarak. Wala may motor. Dapat yung sentro tanong. Sentro. Patski TV. Oy, mama ninang mo. Mama ninang mo.